Գաբրիէլ ըսաւ. «Մարիամ, Տէրը քեզի հետ է, դուն կիներու մէջ օրհնեալ ես։ Ահա պիտի յղանաս ու որդի մը պիտի ծնիս եւ անոր անունը Յիսուս պիտի դնես։ Ան Դաւիթի աթոռը պիտի նստի»։ «Ինչպէ՞ս կարելի է որ յղանամ»։ Մարիամ առաջին անձն էր, որ հարց տուաւ կուսական ծնունդին մասին։ Գաբրիէլ պատասխանեց անոր. «Սուրբ Հոգին պիտի գայ քեզի»։ 35-րդ համարը։ Ոչ մէկը որեւէ կապ ունէր Յիսուսի ծնունդին հետ։ Այր մարդու եւ կնոջ միութիւնը միայն կրնայ առաջացնել մեղաւոր բնոյթ ունեցող զաւակ մը։ Մարիամի ըսուեցաւ, որ ան մեղաւոր մը աշխարհ պիտի չբերէ, այլ Աստուծոյ Սուրբ Որդին։ Մարիամի անմիջական պատասխանը եղաւ կատարեալ հնազանդութիւն այն բանին, որ Աստուած ուզեց ընել։ «Քու ըսածիդ պէս թող ըլլայ ինծի»։ 38-րդ համար։ Ճիշդ այդ վայրկեանին, կարծես ամպ մը ծածկեց անոր կեանքին վրայ, երկարատեւ, մինչեւ Տէր Յիսուս Քրիստոսի մեռելներէն յարութիւնը։